Shalom. Selamat wari Minggu man kita kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga kebaktian i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktian, mari dage sidengkeken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Jadi, mari, mohon tenang sejenak. Jadi, kita sama-sama untuk mendengarkan warta gereja. Kami bacakan beberapa poin penting mengenai kegiatan dalam waktu dekat. Yang pertama, Tahun Baru Sektor Selatan 1. Jadi, akan dilaksanakan kegiatan tahun baru, perayaan Tahun Baru Sektor Selatan 1 pada hari Minggu, 28 Januari 2024, pukul 17.00 atau pukul 5 sore. Ingan pulung, Rumah Makan Mang Kebayang Resto, Jalan Ketintang Madya, Surabaya. Jadi, mohon tenang sejenak, kita bisa mulai ibadah. Pertama-tama kita bacakan momo. Surat pindah masuk, ibebetehken man kerina perpulungen maka enggo ialoken surat pindah masuk ku bas gereja GBKP Runggun, masuk i bas gereja GBKP Runggun Kebayoran Lama, e mekap, Roni Octavianus Ginting, Bapa, Margaret Hosana Beru Sembiring, Nande, Timothy Christopher Bride Ginting, anak, Brile Bernadetta Kena Beru Ginting, anak, dan Ben Hazel Aaron Ginting, anak. Berita sakit, ibebetehken man kerina perpulungen maka lit turang seninanta si sakit piga wari si lewat. Saat ini opname di rumah sakit. Enggo mulih, sangana proses pemulihan. E mekap Bapak Grace Purba. Jadi sementara, pemindon keluarga la banci ikunjungi karena proses pemulihan. Jadi kita sama-sama berdoa kepada Bapak Grace Purba dalam pemulihannya, kiranya bisa sembuh total secara sempurna. Pekan Penatalayanan akan dilaksanakan Pekan Penatalayanan dalam minggu ini. Hari ini minggu pertama, jadi kita bisa lihat roster sesuai dengan di WA grup masing-masing sektor. Di situ tertulis tuan rumah beserta jamnya. Jadi ras-ras kita mengikuti selama sepekan Pekan Penatalayanan yang dilakukan oleh GBKP Runggun Surabaya. Lakon Persadan Si Badia, setelah Pekan Penatalayanan satu minggu, hari Minggu depan, tanggal 28 Januari 2028, kita akan melaksanakan perjamuan kudus di gereja. Berikutnya, anggota yang berulang tahun kelahiran dan ulang tahun perkawinan. Kami bacakan di sini untuk ulang tahun kelahiran, Dastanta Karisma Ginting, Joseph Sandio Sembiring, Glenn Surbakti, Nande Grace Purba, Rosalina Beru Bangun atau Nyonya Posma Pelawi, Reynaldo Odagoma Pelawi, Ekanita Beru Barus, Martini Beru Purba atau Nyonya Dian Sembiring, Rika Emiyanti Beru Sitepu. Dan yang merayakan ulang tahun perkawinan, keluarga Bapak Grace Purba dan keluarga Bapak Lina Ginting. Jadi kami atas nama Majelis Jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat kita yang merayakan ulang tahun kelahiran dan yang merayakan ulang tahun perkawinan. Kiranya Tuhan memberkati. Setelah ibadah selesai, nanti kita mengadakan sosialisasi yang kedua mengenai pemilihan pertua diaken untuk periode 2024-2029. Jadi sosialisasi ini akan disampaikan oleh pendeta. Jadi kita jangan langsung meninggalkan tempat gereja, karena dalam tahun ini, dalam waktu dekat, kita akan melaksanakan pemilihan pertua diaken di sektor kita masing-masing, sehingga kita diharapkan jemaat bisa memahami bagaimana mekanisme terkait dengan pemilihan pertua diaken. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipania si peteluken. Minggu Epipania si peteluken e me minggu si nuriken kerna Dibata ncidahken diriNa arah gerejaNa. Gereja e me dalan Dibata ncidahken keleng ateNa nandangi doni enda. Gerejanta labo terjeng gedung ingan pulung-pulung si sikap man tatapen, tapi sada ingan si badia, ingan pepaguhi kiniersadanta ras Dibata dingen temanta manusia. Gelah reh paguna kita ndalanken si mehuli i bas kegeluhen enda. Mari dage sipesikap ukurta ersembah man Dibata si mada gereja. Kami undang asa bancinya jemaat tedis, ras-ras kita rende Kitab Ende-enden 313, ayat 1 dan 2 dipandu oleh song leader. Badia, si pengasup kita guna ngidah kemulian Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kam teman-temanku, adi idalankenndu kai si kupedahken man bandu. Johanes 15 ayat 14. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende ibabai pemandu musikta. Sipuji, sipuji, sipujilah lebe, sipuji gelarNa, sipuji me dage, Dibata Bapanta si mada kuasa e, si nasa kerina. perpulungen, enggo banci kam kundul. Pujin man kemulian Dibata. Tuhan Dibata ncidahken keleng ateNa, erkelang-kelangken persadan anak-anakNa, e me gereja secara institusi, bage pe gereja secara pribadi. Tep-tep Dibata ncidahken diriNa, sura-sura Dibata gelah tetap teridah paguh pengerakut kinirsadan gerejaNa. Sipuji Tuhan alu ras kita rende ibabai pemandu musikta. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta selaku gereja, siinget nge maka gerejanta GBKP e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Kuga nge ketutusenta i bas engkelengi gerejaNa, rikut makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah masyarakat? I bas paksa teneng, marilah sigejapken salah lepakta i adep-adepen Dibata, paksa teneng sibenaken. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, siinget nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh engkelengi keluarga ras masyarakat. Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah. Mari dage siakuken dosa ras kinilangasupenta, nehken tanggung jabapta selaku gereja alu ngendeken arah kitab ende-endenta ibabai pemandu musikta. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasakenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Lalo kuinget salah dosangku, kugejap salah lepakku. Dosa nge lalap perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. Mekuah min atendu aku, sasakenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Alu mehamat asa bancina ras-ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Dengkehken dage Kata Dibata kerna pengalemi dosa. Man banta si nggejap dingen ngakuken dosa-dosanta, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina si enggo ngakuken dosa-dosanta. Nina Tuhan, "Nai mate pertendinta erkiteken dosa-dosanta, dingen erkiteken kita la ngikutken perentah-perentah Dibata, tapi genduari enggo ipegeluh Dibata kita ras Kristus. Kerina dosa-dosanta enggo ialemi Dibata." Kolose 2 ayat 13. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken pengalemi dosa idur Dibata nari, maka rende sipuji Ia alu ngendeken ibabai pemandu musikta. Enggo masap dosaku, kerina perban dareh Yesus, malem ate tendingku, kerina perban dareh. Banci kam kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Ibuat i bas Bilangen 14 ayat 1 seh 10. Bilangen 14 ayat 1 seh 10, iogeken kami secara tunggal i bas mimbar enda nari. Katana bagenda, "Gedang-gedang berngi tangis bangsa e perbahan lesekna atena. Ijunguti kalak e si Musa ras Harun nina, 'Ulin min mbarenda mate i Mesir ntah i bas taneh mesawang enda. Engkai maka ibaba Tuhan kami ku negeri e? Nandangi mate me kami i bas peperangen, jenari ndehara kami ras anak-anak kami itaban, ma ulin kami mulih ku Mesir?' E maka nina sampih-sampih ia, 'Marilah sipilih sekalak pemimpin, jenari mulih kita ku Mesir.' Kenca bage erjimpuh Musa ras Harun i lebe-lebe bangsa e kerina, ayona seh ku taneh. Janah Josua anak Nun ras Kaleb anak Jepune, dua kalak i bas mata-mata e, ncaingken uisna perban cedana atena. Jenari nina bangsa e, "Negeri si iselidiki kami tuhu-tuhu sada negeri si seh kal ulina. Adi ngena ate Tuhan man banta, la banci la ibabaNa kita ku je, jenari iberekenNa man banta negeri si mehuli ras si mehumur e. Ula lawan Tuhan janah ula mbiar man kalak si ringan i bas negeri e. La banci la sukah siakap naluken ia. Tuhan kap ras kita, janah enggo italukenNa dibata-dibata si ngkawali ia kerina, e maka ula mbiar." Kerina perpulungen e ngancam Josua ras Kaleb, ibenterina atena alu batu, tapi rempet idahna bangsa e sinalsal terang kerehen Tuhan mbincar i babo Kemah Perjumpan e. Seh jenda me Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas KataNdu si begiken kami i bas wari enda, i bas Minggu Epifania si peteluken. AjariNdu kemahenNdu lako nuriken kerna KataNdu enda. Dingen ajarindu pe kami jemaat Tuhan, lako megiken mendengarkan firman Tuhan. Kuasaindu kami alu KesahNdu si Badia, gelah lit pengertin kami si mbaru arah KataNdu enda. Ngerana Kam, Tuhan, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang senina i bas kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas Minggu Epifania si peteluken enda, mari dage sibuka kitab 1 Petrus, 1 ayat 22 seh ayat 25. Kuogeken Kata Dibata man banta kerina. 1 Petrus 1 ayat 1, ayat 22 seh 25, kuogeken man banta kerinana. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu, nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur, sebab arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap seh rasa lalap. Kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kerina manusia desken dukut-dukut, janah kerina kemulianna desken rudang dukut-dukut melus." Rudangna pe nartar, tapi kata Tuhan tetap seh rasa lalap. Kata enda Berita Si Meriah si iberitaken man bandu. Terjeng i jenda Kata Dibata si jadi renungenta i bas Epifanias si peteluken enda. Syalom man banta kerina. Selamat wari Minggu i bas Epifanias si peteluken enda. Bapa nande turang senina i bas kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata i bas wari enda ngerana tentang bagaimana menjadi manusia baru. Sering kita melihat bahwa, dan sering juga orang berkata, "Aku sudah menjadi manusia baru. Aku sudah hidup baru." Tapi realitana bagi kalak si make baju si ndekah, si enggo mbau, pakena ka baju mbaru, darat nari, tapi bas mbau bage. Jadi kan bau campur, baune saja enggo limberen kita me bage. Bermaksud dengan kata hidup baru, berbicara situhuna adi siukurken kata hidup baru enda, manusia hidup baru bukan dari perkataannya. Jadi adi daratah melala kalak ngerana, apalagi si enggo ndarat bas GBKP nari, dia sudah gereja orang lain ya. "Ih, kami sudah hidup baru." Mudah kali dia berkata, "Sudah hidup baru, kam apalagi sudah dibaptis kedua kali, saya sudah hidup baru," nina. Jadi perban enggo ia ibaptis dua kali, GBKP merenda enggo baptis, kurang ka akapna ibaptis kali nari, Islamken ka. "Jadi aku sudah hidup baru," nina. Lit kalak ngerana, perban enggo ia baptis selam, tah baptis kailah gelarna, ikatakenna maka ia enggo hidup baru. Si lucuna barangna pe la man banci pinjamen, uga nge hidup baru. Seumpama pinjam mamakndu ningen la banci. Ih, melket ka kari nina. Apakah itu yang dikatakan hidup baru hanya terjeng kita berbeda gereja ka enggo perban enggo, ya, ban enggo surak-surak tah kailah gia kita sudah berkata hidup baru. Adi sinen i bas kata Dibata i bas wari enda adi ndai si nikataken i bas kitab Johanes pasal 15 ayat 14 berbicara tentang hidup baru adalah pemberian Tuhan, me bage. Engkai? Kam gundari teman-temanku, nina Tuhan. Sebab kam enggo ndalanken pedahku. La nari kam kugelari budak, tapi gundari kam enggo kugelari teman-temanku. Kita ini menjadi sahabat Allah, ya. Hidup yang baru, adi nai kita budak dosa. Tetapi karena kita sudah menjadi hidup baru dengan karya penebusan Tuhan, kita menjadi hidup baru. Jadi, la ngenca terjeng karya penebusan Tuhan di dalam kayu salib, sehingga perubahan nama manusia yang lama, budak dosa, menjadi hidup baru adalah sahabat Allah. Tetapi menjadi sahabat Allah dalam minggu ini, Invocatio mengatakan, "Adi idalankenndu pedahku." Kalau kita melakukan firman Tuhan, kita ini adalah sahabat Allah. Yesus menyebut kita bukan lagi hamba, bage, tapi sahabat. Luar biasa ya, kalau kita punya sahabat yang mengerti tentang kita, enak sekali. Meriah saya kap jumpa ras sahabatta. Tedeh ateta lalap, me e sahabat. Tempat curhat, tempat ngandung, tempat tawa-tawa. Segala sesuatunya. Adi nai kita punya sahabat, luar biasa. Lebih nasa seninanta sahabat e. Em si ikataken sahabat. Dan itu diambil Yesus. Kata sahabat untuk mengungkapkan bagaimana hubungan kita dengan Tuhan begitu dekatnya. Adi sahabat e maka bagi kata pepatah, adi rubat sahabat e terbuka rahasia nina e. Adi rubat sahabat e, terbongkar rahasia. Karena segala sesuatu yang terjadi dalam diri kita, bancin dimengerti sahabatku asangken orang tuaku. Begitulah dalamnya. Orang tuaku la pang aku nurikensa kerina rahasiaku. Tapi kalau sahabatku, tehna, lebih mengerti sahabatku diriku asangken orang tuaku kerinana. Kenca adi enggo mbelin me kita punya sahabat, kadang-kadang, ya, kataken kari man nande, rawaina ka kita me bage. Tapi adi sahabat me la bage. Begitulah kedalaman arti nama baru kita, yaitu sahabat Allah. Kita adalah sahabat Yesus, bukan hamba lagi, tapi menjadi manusia baru, yaitu menjadi sahabat Allah. Janah i bas sahabat Allah harus melakukan kehendak Allah. Dan ini menjadi pergumulan yang sering kita dapatkan di dalam realita kehidupan. Apa yang diogeken ndai bas kitab pembacaan firmanta, i bas bahasa kitab Bilangan 14 ayat 1 seh ayat 10, si turiken, si ogeken oleh diakenta ndai, bahwa bagaimana bangsa Israel yang dekat dengan Tuhan, ya, menjadi bangsa pilihan Tuhan. Bangsa Israel adalah bangsa pilihan Tuhan yang mengenal Tuhan, tetapi mekeng, kadang-kadang selalu mengikutken sura-surana, si la benar e pe akapna benar, me bage. Jadi, bangsa Israel jungut-jungut. Sebagai bangsa pilihan Tuhan, jungut-jungut ka ia man Musa ras Harun i bas persoalen si hadapina. Ugalah kita menghadapi bangsa erperang ka. Me bage. Masuk ku bas taneh Kanaan yang penuh dengan pasukan penjagaan tentara bangsa raksasa, Enak. Me bage. Lo kita ngasup sebab 10 pengintai ndai sudah berkata, "Ih, lo kita ngasup. Mate nge kita, kailah kerina." Artinya, perkataan 10 pengintai membuat lemah iman orang Israel. Jadi, sebagai bangsa pilihan Tuhan, sewaktu orang 10 pengintai itu berkata bahwa tanah Kanaan itu adalah, dengan bahasa ia, gulut nge, adi bahasata gundari me bage, gulut nge lo terhadapi bangsa ndai, megegeh, lo kai pe ja. Seh maka jungut-jungut bangsa Israel. Dia bersekutu, bersatu hati untuk melawan pemimpinnya, Musa dan Harun. E maka jungut, "Man kai ibabandu kami ku tanah mesawang enda, Musa? Oh Harun, padin kami mate tanah Mesir ndai. Tidak benar apa yang kau katakan." Bage me istilahna me bage. Jungut-jungut bangsa Israel dan mempersalahkan. Adi sinen i jenda, bangsa Israel hampir mau melempari, minterna atena, irajamna atena Musa. Hebat ya. Ketakutan mereka, informasi apa yang dikatakan 10 pengintai membuat ketakutan. Dan ketakutan mereka menggelapkan mata mereka, sehingga mereka lupa kuasa Tuhan itu lebih besar daripada kekuatan yang ada di tanah Kanaan me bage. Gelap mata ndai. Seh maka bunuhna atena, benterna atena Musa ndai. Tapi kemulian Tuhan teridah sebab Musa ras Harun ertoto ngidah jungut-jungut bangsa Israel ndai, sedak pusuhna la lawanna. Sedak pusuhna babana bas pertoton, erjimpuh ia ertoto man Tuhan. Ertoto e maka Josua, dua pengintai yang lain dengan 10 ndai. Ngerana ia, icigatkenna bajuna ngerana bahwa belinen kuasa Dibata lako ngalahken si lit kerina nina. Hebat ya. Berbeda ya. Yang 10 pengintai ndai ia. Lo ngasup. Lo kita kai pe dibanding mereka. Seh maka perkataan yang 10 itu melemahkan, membuat takut, kuatir. Sehingga ketakutan dan kekuatiran mereka membuat satu aksi ingin membunuh Musa sebagai pemimpin mereka yang sudah membawa bangsa itu keluar dari tanah Mesir. Gelap mata, ternyata arah berita, hati-hati ya. Setiap perkataan kita, erbahansa kita gelap mata, timbul takut, mbunuh pe banci. Berita si peseh e, ih, tehndu ka nge, me bage, gosip, bigos, biang gosip, me lit, ih, tehndu ka. Bapa dan desiano bage-bage man bandu. Tuhu kin enda, gelap matandu. La lit, lenga pe sungkunndu si kebenaran, mis ada aksi. Ia anak enda, getem sekelende ban. Benar pun tidak bisa juga itu biang gosip itu untuk menghancurkan persekutuan kita. Bisa juga ya, karena kita akrab, bagaimana ini hancur, dia buat kata yang tidak benar bagi kai si kataken 10 pengintai ndai. Tidak benar. Walaupun itu secara kata kacamata si 10 ndai memang dalam pemikiran mereka memang benar ya, ih, idahna ka raksasa si jagal ndai, bangsa raksasa dengkak ras kerinana, ia uga nge enda atena. Me, itu mata si 10 ndai tidak berbicara dengan mata imannya. Tapi si dua ndai berbeda karena pengintai itu adalah 10 tambah dua, Kaleb dan Josua. Tapi Josua dan Kaleb berbeda melihat persoalan. Dia melihat tanah Kanaan, tanah perjanjian yang Tuhan berikan bagi Israel itu adalah tanah yang penuh dengan madu dan susu. Sehingga dia membawa saksi, bukti bahwa tanah Kanaan itu yang diberkati babana. Me adi Josua ras Kaleb babana kap tandan anggur ndai, si galang. Enda buktina tanah e iberkati Tuhan nina. E si ikataken Josua. E maka, adi sinen i bas ayat enda, bahwa Josua berkata bahwa mbelin kal kuasa Dibata, lako naluken kerina bangsa-bangsa ndai. Mbelin kuasa Dibata, e ka adi enggo hidup baru, kacamata pe mbaru me bage, pengenenta pe mbaru. Dikune lit pe persoalan lebe-lebenta, kita tidak melihat itu persoalan. Tapi di balik persoalan itu ada pengetahuan atau berkat yang Tuhan sudah siapkan. Langa di, ih, bagi anak sekolah enda, kuliah enda, ih, latih nari kuliah, man kailah kuliah, melala nge kalak jago. Untuk apalah kuliah? Orang pintar, profesor, doktor, enggo lengkap kerina, menteri pe enggo lengkap, presiden pe enggo lengkap. Erkenalah sekolah, mulihlah ku kuta, latih naring. Apalagi kuliah, nyusun skripsi man jumpan dokter ndai pe, ja kam, Amerika naka. La banci ja banci jumpa ras dosen ndai. Ja kam Australia nina. E me bage, enggo meh, erkai kin kuliah. Man ulang-ulangen je, enggo lit kerina kalak jago. Enggo lit. Tapi kita harus berjuang. Karena di dalam perjuangan ada letak di situ kenikmatan yang luar biasa. Sidat pagi hasilna i bas kata perjuangan ndai. Hidup baru yang sudah diperjuangkan Tuhan di dalam Yesus, yaitu itu di dalam kematiannya. Di dalam kematian Kristus yang dikatakan di dalam kitab 1 Petrus bahwa identitas sebagai orang percaya ngaloken gelar manusia si mbaru i bas karya penebusen, i bas kematen Yesus. Yesus mate, Yesus menderita, dan itu mengubah nama kita bukan menjadi budak dosa, tetapi menjadi sahabat Allah, menjadi anak-anak Allah. Jadi menjadi anak-anak Allah adalah manusia yang baru dalam hidup manusia itu sendiri. Jadi, i bas 1 Petrus enda pe jemaat mengalami persoalan-persoalan i bas pelayanan, i bas ia percaya ku bas Kristus, janah i bas renungen enda pe nuriken bahwa kalak si enggo nggeluh jadi manusia si mbaru, adi sinen ndai bas kitab pengogenta bahwa ternyata Tuhan sanggup mengubah persoalan kita itu menjadi berkat, bisa. Mengubah persoalan itu menjadi kekuatan bagi kita. Janah i bas kita menjadi manusia baru, mari kita melihat tantangan itu menjadi peluang. Orang yang hidup bersama Tuhan, jangan kita melihat tantangan itu beban. Tapi tantangan itu menjadi peluang karena ada tangan Tuhan yang menolong. E maka sebagai manusia si mbaru, sue ras kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda ngerana, maka i bas pasal 20 ayat 22, maka erkiteken kam patuh ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu, janah enggo ibersihkenndu dirindu, seh maka lit i bas kam kekelengen. Hidup baru ndai, manusia baru ndai labo gelar, "Iya, aku enggo hidup baru," ninta. Amakndu pe la terpinjam. Ola pedah kataken mela kita ini hidup baru. Orang kan mudah mengucapkan hidup baru, ya. "Aku enggo hidup baru, perban enggo pindah gereja, ya, hidup baru." Ih, ku rumah pe kita tutup rumahna lalap. Hidup apa itu? Orang yang berkata bahwa dia sudah hidup baru bersama Tuhan, ada kasih di dalam hidupnya. Lit kekelengen. Kekelengen e labo guna iumbar-umbar me bage. Tetapi kekelengen itu adalah buah iman kita. Bagaimana kita sudah diselamatkan Tuhan. Di dalam persoalan kita, tetapi kita tetap dibawa oleh Tuhan untuk mengasihi. Ula kataken, "Iya, aku pe man sampaten, ugalah ningen nampati e ningen." Perkataan itu belajar kita menjadi manusia baru dalam Kristus. Kita bukan hanya diajak untuk melihat persoalan kita, tapi juga kita melihat persoalan orang lain. Sue ras tahun gerejanta me bage. berkarya dan berguna bagi orang lain. Lit kekelengen, janah i bas enda kekelengen enda merupakan karakter. Jadi kalak si nggeluh i bas Kristus menjadi manusia yang baru dan menjadi sahabat Kristus, lit harus karakter kasih. Karakter kita menjadi manusia baru adalah kasih. Adi kasih labo ncukuraki. Kasih la njuruken kalak. Kasih la meriah ukurna adi ndabuh kalak. Me kasih me bage. Labo, "Ih, aku enggo dem kasih." Jongkang kalak, "Ih, puji Tuhan," ninta kai. Kalak e ndat musibah, la bagi ukurta ndai. Dat musibah ia. Me dat kos kele, dosa. E maka si bas aku e nge benar ninta e. Berarti lenga kita sahabat Allah. Walaupun orang yang kita benci sama sekalipun, walaupun dia membuat yang tidak baik bagi kita, karena kita sahabat Allah, kita karakter, sicidahkenlah karakter ndai. La malem ateta, musuhta pe ndabuh jurempat. Itu sahabat Allah. E maka latih kang me jadi sahabat Allah enda. Karena sahabat Allah, adi katakenndu, "Aku enggo sahabat Kristus," nindu. Adi, dan memang kita sudah dinobatkan menjadi sahabat Kristus karena kita sudah ditebus oleh Kristus. Tetapi karya penebusan Kristus ndai man kita, kita punya karakter yang baru dalam manusia yang baru, yaitu hidup penuh dengan cinta kasih. Jadi ula kam tawa adi kalak ndabuh, aminna pe i bas kesalahenna. Tapi totokenlah ia, gelah ia bangkit i bas kesalahenna. Itulah kasih. Lang adi kita, ndabuh teman musuhta i, puji Tuhan, "Tuhan, begindu pertotonku," ninta ka, i. Kejam tuhu kita. "Terima kasih Tuhan, enggo ibalasndu," i. Dan itu bukan kasih. Lang. Ena, nande lambak me bage bas kutangko a. Ame goda pe, ame goda pe beru Sitepu. Nande goda, e maka beru Sembiring. Adi ame goda aku, aku me ame goda beru Sitepu. Tapi nande goda, e me beru Sembiring. Buduhna perbulangenna. Me bage, si nai ningku e. Janah karakter ndai adalah kasih. E maka nina i bas 1 Petrus ndai pe, "Adi kam enggo ndalanken pedahku, kam nggeluh i bas kekelengen." E maka si peduaken, uga ka kita nggeluh ndalanken, erpalasken kata Dibata. Sering sekali, mudah sekali kita mengatakan, ya, "Ia aku nggeluh, ku enggo erpalasken kata Dibata." Adi nggeluh kalak patas kata Dibata, seh capekna. Tayap kalak pipi kanan, bere pipi kiri nina. Ngasup kam? Ilo terbane. Nindu ka. Tapi melo paye. Adi kita enggo ngasup hidup firman Tuhan, sewaktu orang menampar kita pipi kanan, beri pipi kiri. Artinya kita tidak melawan hal yang jahat bagi, lo ka ndi, ndi ninta ka, paer ninta ka. Labo ka bage. Lo ka motu ka, ndi kaina sada nari, gelah genapi firman Tuhan nindu ka. Ih, besar ka kita kari mulih. La bage. Hal yang tidak baik tu orang lain berikan. Karena kita pudah cinta kasih, erpalasken kata Dibata ndai, ngasup kita legowo nerimo. E bage. Ngasup kita ngalo-ngalo, em kita tandana kalak Kristen. Enggo nge kita jadi manusia baru, Aron. Amin. Tapi lenga kerina ngata, sebab manusia baru e dua kal ngenca si harus siinget, hidup dalam kasih, dan yang kedua, hidup erpalasken kata Dibata. Kata Dibata ndai intina pe kekelengen ndai me bage, tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Tidak membalas caci maki dengan caci maki. Labo bagi arah kuta ngkuah, adi karat biang kita karat ka nina ka i. Enggo karat biang kita karat ka, biang ndai enggo rembulu-mbulu, ras kutuna pe mengket ku babahta. Ia, enggo piga kali kalah kita. Adi karat biang tambari sajalah, totoken, gelah biang ndai ola rabies me bage. Itu yang harus kita lakukan. Jadi mari dage bapa nande turang senina, hidup menjadi manusia baru memang tidak segampang dengan pengucapan bahwa aku ini adalah manusia baru. Karena sering kita jatuh seperti bangsa Israel ya. Tuhan selalu memperlihatkan perdalanen i bas taneh Mesir nari seh ku taneh Kanaan bukan hal yang mudah bagi bangsa. Selalu jatuh bangun walaupun dia melihat kuasa Tuhan yang dahsyat. Engkai kila taneh Mesir saja 10 tulah enggo idahna. Me bage, lau jadi dareh pe idahna. Rengit, belalang ras kai kerina, terlebih tulah 10 anak sulung mati. E pe idahna. Kai si la banci dah bangsa Israel? Arah batu pe banci ndarat lau. Banyak mujizat. Ternyata menjadi manusia baru bukan terjeng mujizat. Adi kita orang Kristen hanya mengandalkan, "Ih, mujizat, amazing, amazing, Allah itu dahsyat," ningen. Tetapi sewaktu kita kuat dalam persoalan, itu juga amazing. Labo ngenca, "Ih, sewaktu aku minta satu bere Tuhan 10, haleluya," ninta. Lang, sewaktu kita punya persoalan, lit kalak nembeh tena, dia permalukan kita juga. Sewaktu kita kuat, itu juga amazing. Tawa kita, i bas si la bagi ukurta pe, e pe manusia baru. Me bage, kan itu manusia baru. Lang adi manusia male, la kita cocok, ih, rambas anak e tita kang. Tapi lang, ya, ngelawan ia pe latih ngah enggo me. Dung, totoken. Me manusia baru, kita pe la naik tensita. Melala untungta. Tapi itu sulit selalu untuk dilakukan. Tapi mari dage bapa nande turang senina, adi kita manusia baru, kita ini adalah sahabat Kristus. Jatuh bangun di dalam iman itu biasa karena kita manusia me. Tapi ula kita jurempat janah pingsan mate i bas dosa. Tapi keke i bas dosa. Itu adalah manusia baru. Janah ula ngulihisa. Janah i bas kegeluhenta, mari kita penuhi kasih dalam hidup kita. Karena orang yang hidup penuh kasih tidak sanggup melihat orang lain hidup dalam penderitaan. Orang yang hidup penuh dengan kasih menghapuskan dosa. Jadi mari dage, tetaplah kita jadi manusia si mbaru, menjadi sahabat Allah, tapi ula kita ndauh i bas kekelengen, geluhta dipenuhi dengan kasih yang berlandaskan Pustaka Si Badia, ula perban ukurta, adi ngasup aku ngkelengi, kukelengi, adi lang, lang, la bage, ise pe sikelengi sebagaimana kita dikasihi Kristus dalam hidup kita. Kematen Kristus man kerina manusia, kam ras aku, em erlajar kita bagi Kristus engkelengi kita, bagem keleng ateta man kalak si deban, em buah penandaita, pengenalan kita akan firman Tuhan, sioge lalap tiap wari, kata Dibata, gelah siangka katana jenari sidalanken i bas geluhta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegi kami, ajarindu kami Bapa gelah kami tetap ngasup memperlihatkan identitas kami sebagai manusia baru, yaitu sahabat Yesus. Teridah arah kekelengen si lit i bas kami. Teridah arah perenungan kami terhadap firman Tuhan dan sanggup kami mengaplikasikan firman-Mu dalam hidup kami, baik dalam perkataan, perbuatan, dan buah pikiran kami untuk orang lain. Sampatindu kami, Tuhan, gelah kami ngasup i bas tahun 2024 enda erdalan jadi manusia si mbaru yang telah ditebus Kristus dengan kematian. Seh maka geluh kami enda dem alu kekelengen si banci igejapken kalak si deban i bas kegeluhen kami. Amin. Mari asa bancina tedis kam kerinana. Siakuken dage kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si siokel iamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana perintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih perkundulna reh ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul kerinana. Seh paksana kita ngendesken persembahenta. I bas keriahen ukurta perban kerembakenta man Dibata, mari siendesken persembahen pengataken bujurta, janah palas kata Dibata i bas kitab Roma 12 ayat 1, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur." Tupung sisehken persembahen enda, mari dage sipuji Tuhan, rende kita ibabai song leader ras organis. Malerlah pasu-pasundu bagi sipadankenndu, gegeras ukur si pagu, tetapi bere Bengket kita ku bas doa syafaat, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas pelaksanaan ibadah Minggu Epifanias yang ketiga bisa berjalan dengan baik. Tuhan yang memberkati semua pelayan-pelayan ibadah minggu ini, baik jemaat yang mengambil bahagian dalam pelayanan, baik majelis, Engkau yang memberkati pelayanan kami. Kami yakin percaya bahwa sebagai pelayan-pelayan ibadah dalam Minggu Epifanias ini, baik dalam kekurangan dan kelebihan kami, Engkau tetap pasti memberkati kami. Engkau yang menyempurnakan pelayanan kami. Kami serahkan semua pelayanan ini ke dalam tangan Tuhan. Kiranya Tuhan senantiasa memberkati pelayanan yang kami lakukan di pagi hari ini. Dan kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk pelayanan satu minggu ke depan, di mana kami telah masuk ke dalam minggu pekan penatalayanen. Kiranya Tuhan yang memberkati semua majelis yang menjadi pelaksanaan untuk pewarta firman, untuk pelayan firman dalam pekan penatalayan satu minggu ke depan. Kiranya semua majelis yang mengambil bahagian dan pengurus PJJ, Tuhan yang memberkati sehingga berjalan semua dengan baik. Engkau yang memberkati kesehatan majelis, memberkati jemaat, sehingga jemaat juga mengambil bahagian di dalam pekan penatalayanan. Dan kami juga berdoa untuk semua tuan rumah yang menjadi tuan rumah dalam ibadah pekan penatalayanan. Kiranya Tuhan yang memberkati mereka. Kiranya Tuhan yang memberkati dengan kesehatan, sukacita, damai sejahtera dalam kehidupan mereka, dan mereka bersukacita. Tuhan pakai rumah mereka menjadi tempat pekan penatalayanan. Tuhan, kami juga berdoa untuk ibadah Tahun Baru Sektor Selatan 1 juga minggu depan, kiranya pelaksanaan tahun baru ini juga bisa berjalan dengan baik. Kami berdoa untuk keluarga Bapak Timothy Ginting yang sudah masuk surat pindahnya. Kiranya Tuhan memberkati dari GBKP Kebayoran Lama. Kiranya keluarga ini dan anak-anak bisa bertumbuh dalam Tuhan di GBKP Surabaya. Engkau pakai keluarga Bapak Timothy Ginting ini, Bapa, dan Engkau senantiasa memberkati mereka dalam pekerjaan, kesehatan, dalam rumah tangganya. Dan kami juga berdoa untuk berita sakit sinaturang kami, Bapa Grace Purba. Ertoto kami, Tuhan, angkatkan pinakit turang kami, Bapa Grace Purba enda, Tuhan. Pasu-pasu tambar si pakekenna. Tuhan yang memberikan ketenangan untuk Bapa Grace, sehingga dalam masa pemulihan untuk Bapa Grace, kami yakin percaya jamahan tangan Tuhan menguatkan dan menyembuhkan Bapa Grace Purba. Pasu-pasundu ia, dingen berekenndu kesehatan man bana. Bage pe Bapa, ertoto kami secara khusus gelah i bas minggu si reh pelaksanan lakon persadan si badia pe banci kerina erdalan alu mehuli. Bage pe ertoto kami nandangi persembahan perpuluhen si enggo iendesken sinaturang kami. Kam si masu-masu persembahen enda, Bapa, berekenndu rejeki simpar dingen kedamen i bas kegeluhenna. Bage pe Bapa, Man kami si la ngenehken persepuluhen pe, Kam si nuktuk pusuh kami, gelah kami nehken persembahen persepuluhen sue ras si lit i bas kami pe, sebagai janji iman kami untuk memberikan persepuluhen ku tengah-tengah gereja Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi sinaturang kami yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Ertoto kami nandangi Destanta Karisma Ginting, Joseph Sembiring, Glenn Surbakti, Nanda Grace Purba, Nyonya Posma Pelawi, Renaldo Pelawi, Ekanita Berubarus, Nyonya Dian Sembiring, Rika Brustepu. Ertoto kami, Bapa, gelah i bas ulang tahun kelahiran sinaturang kami enda, mereka merasakan pemberkatan Tuhan dalam hidupnya. Pasu-pasundu ia, Bapa, janah Kam dage si mereken sukacita i bas ia merayakan ulang tahun kelahiran i bas sada minggu enda. Bage pe, Bapa, i bas ulang tahun perjabun keluarga Bapa Grace Purba ras keluarga Bapa Lina Ginting. Pasu-pasundu jabu enda, gelah jabu enda pe tetap diberkati Tuhan, tetap melayani Tuhan, dan tetap kuat. Terkhusus Bapa Grace, Tuhan sembuhkan sakit penakit si lit i bas daging kulana. Pasu-pasundu keluarga Bapa Grace Purba ras keluarga Bapa Lina Ginting ras isi jabuna pe, Kam si masu-masusa. Ertoto pe kami, Tuhan, secara khusus nandangi bangsa ras negara kami i bas pemilu 2024 enda pe. Ertoto kami, gelah seluruh Indonesia i bas ikut pesta demokrasi penuh dengan kedamaian. Kami bangsa Indonesia cinta kedamaian, Tuhan. Roh pemecah, Kam dage si menghancurkensa kerinana, Bapa. Urapenndu alu KesahNdu si Badia, gelah kedamaian i bas pesta demokrasi, termasuk i bas Jawa Timur enda, Kam dage si masu-masu. Dingen Kam si ngajari kami kerina, gelah kami banci milih pemimpin-pemimpin negara kami, mulai dari presiden, wakil presiden, bage pe anggota dewan kerinana, baik i bas pusat, bage pe i bas provinsi, bage pe kota, kerina Kam si masu-masusa. Terkhusus Bapa, Pertua, Bapa Alvin Sembiring pe, ia masuk ku bas caleg DPRD Provinsi Jawa Timur 1 Kota Surabaya. Ertoto kami gelah pertua enda pe tetap megegeh i bas masa pertarungan, janah Kam dage si erdahin gelah sura-sura si Tuhan si erdahin, gelah Tuhan juga mengangkatkan pertua enda alu mehuli. Tuhan campur tangan, Tuhan yang memberkati. Bage pe Bapa nandangi pemilihen pertua diaken periode 2024 seh 2029. Kam dage si erdahin gelah Tuhan juga memilih ise ate Tuhan si yang Tuhan pakai jadi pertua diaken i bas periode 2024 seh 2029. I jenda kami, Tuhan, suruhlah kami. Suruhlah aku, enda ipateraiken i bas ukur ngawani perpulungenndu si patut ipilih jadi pertua diaken i bas periode enda, Bapa. Gelah ula lit kata penolaken. Tapi i jenda aku, Tuhan, kalau Tuhan menyuruh, i jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Pateriken perkataan enda i bas ukur kerina perpulungenndu, Bapa. Rikut ras kerina majelis, gelah enda pe satu panggilan untuk melayani Tuhan 5 tahun ku lebe enda. Bage pe Bapa, iendesken kami kegeluhen orang tua kami Saitun, gelah tetap megegeh i bas kinituanna, anak-anak ras kempuna pe Kam si masu-masusa, tetap megegeh i bas kekurangen gegehna, tetapi tangan Tuhan selalu menolong Saitun, bage pe Mamre, pasu-pasundu kerina Mamre, gelah jadi imam si tuhu-tuhu i tengah-tengah jabu kami kerina. Sehat-sehat kerina Mamre, Tuhan, mejuah-juah, megegeh ia tetap ndahiken dahinna, baik i bas usaha ras pendahinna pe, malem atena ndahiken dahinna, gelah dahin si dahikenna pe ncukupken keperlun kegeluhen jabuna. Pasu-pasundu kerina Mamre kami, Tuhan. Sehat-sehat kerina Mamre. Bage pe Moria, pasu-pasundu kerina Moria, Tuhan. Gelah Moria pe menopang keluarga, menolong suami dalam rumah tangga. Bage pe ngasup kami ras KKR. Pasu-pasundu anak kami Permata si bas persekolahen, perkuliahenna, pasu-pasundu gelah tutus atena kerina sekolah, Tuhan, kuliah, gelah banci dungina perkuliahenna dengan baik. Jangan membuang-buang waktu dalam masa mudanya, tetapi mengisi waktunya dengan hal yang baik, baik sekolah, kuliah, bage pe melayani Tuhan. Endesken kami anak-anak kami Permata, bage pe si enggo tamat perkuliahen, ndarami dahin pe, pasu-pasundu anak kami Permata enda gelah dat dahin erdahini alu mehuli, Bapa. Bage pe si enggo erdahin ndarami jodoh, e pe ertoto kami man bandu, gelah anak-anak kami Permata si ndarami jodoh, berekenndu jodoh yang sepadan yang Tuhan sudah beri, tetapkan bagi mereka. Endesken kami anak-anak kami KKR ras Permata ku bas tan Tuhan, Tuhan tetap yang memberkati. Pasu-pasundu kami kerina, sirang mulih kami bas rumahndu si badia, sirang alu mejuah-juah, dem alu dame sejahtera si rehna i bas Kam nari. Bujur Bapa, enda toto ras pengarapen kami, i bas Jesus kami ertoto. Amen. Mari asa bancina tedis kam kerinana. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Kam kap gereja si jadi tanda kehadiren Dibata. Dibata mereken tanggung jawab man bandu, lako ngkelengi keluarga, perpulungen ras masyarakat. Nggit nge kam mereken dirindu guna ngkelengi keluarga, perpulungen ras masyarakat? Erpadan aku, Tuhan, kusehken keleng atendu man sekelewetku. Guna mpeteguhi perpadanenndu man Dibata, mari dage rende kita sibabai singer ras organisna. Tuhan kap penalemenku, Ia si njayang geluhku, Ia kap pe sekawalku, la nggo kekurangen aku. dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, erlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami. Ula min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami ras si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Cidahkenlah kehadiren Dibata i bas dirindu selaku gereja, guna pengasup kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktianta enggo deng, seh paksana gundari kita paksa teneng. Paksa teneng imulai. Paksa teneng enggo dung. Ya, ula lebe kita si mulih-mulih, sabna seh paksana kita megiken ras-ras pengelayasi kerna pemilihen pertua diakenta, enda kari ibabai pendetanta. Iserahken kami man bandu, Pendeta. Ya. Shalom man banta kerina. Ya. I bas minggu enda iulihi ka, enda situhuna mbiar aku, moderamen juga takut terlupaken, me bage. 2023 enggo sisosialisasiken kerna pemilihen pertua diaken. Jadi, i bas Januari, gelah i bas sektor barat sada, barat dua, timur, selatan sada, selatan dua, gelah jemaatna rikutna majelis menyiapkan diri ya. Kalau Tuhan pakai, i jenda aku Tuhan, suruhlah aku, me bage. Labo i jenda aku Tuhan, suruh kalak ah, ninta la bage. Itu bukan manusia baru, itu manusia lama. Beri kemuliaan bagi Tuhan. Ya, luar biasa ya. Adi manusia baru harus mau dipilih Tuhan. Harus mau dipakai Tuhan. Jadi, i jenda, i bas bulan Januari ras Maret, i jenda, termasuk kari majelis kari me enggo bage, menetapkan panitia bas sidang runggun, enggo situhuna me lit me pertua. Jadi penetapan panitia, pertua diaken, janah panitia enggo lit, termasuk pandita ras emeritus. Calon emeritus si bakal ndaloken emeritus i bas tahun enda, jadi panitia. Artina enggo lit gelar-gelar panitia si bas runggun, enggo tetapken runggun. Janah panitia enda si la banci ikut, la ipilihken nari ia. Janah enda kari petunjuk kerna pelaksanaan enggo lit bimbingenna kerina. Jadi man kita kari baik emeritus ras pandita ise kari si gelarna kari terpilih. Januari enda kari minggu depan sudah dimomoken. Minggu depan sudah dimomoken. Ise panitia? Enggo lit panitiana. Imomoken minggu depan gelar-gelarna. Janah pengelayasi bagaimana melakukan, melaksanakan i bas pemilihen enda enggo lit pengelayasi ntah pe bimbingen si reh i bas Moderamen nari. Janah i bas bulan Januari seh ku Maret enda pe, enda enggo ngaturken pemilihen calon pertua diaken i bas perpulungen jabu-jabu. Enggo lit percakapen-percakapen, ya. Ertina, majelis, bage pe pengurus PJJ, ras panitia kari, enggo ngerana-ngerana. I bas Januari seh Maret. Maka perlu ka icakapken, ula kari enggo 2003 cak enggo mbergeh ka, la nari inget ka kerna pemilihen enda. Jenari bulan Januari sampai Maret, enda enggo ianggap selesai. Maka April, enggo cakapken pagi. I je pemilihen. Ja pagi ertina panitia enggo lit kari setiap sektor ya. Ise kari enggo ipilih kami jadi panitia, sektor barat sada, sektor barat dua, timur, selatan sada, enggo lit kerina kari panitia i je i bas pemilihen pertua calon balon denga je ya. Ertina balon. Lenga calon pertua ras calon diaken denga. Tak bulan April, kari panitia ras pengurus PJJ kari koordinasi i bas menentuken tanggal pemilihen. Tetapi yang pasti tanggal, bulan 4 pemilihen calon pertua diaken. Jadi, enggo dung kari bulan April, bulan 5, maka penelitian. Sue ras pedoman si lit i bas Moderamen, si cocok-cocokken adi enggo cocok. Janah imomoken, ipetandaken. I bas bulan Mei e ka ipetandaken calon pertua diaken ras calon nora ras naras pe. Ipetandaken rikut ndehara ras perbulangen me bage. Maka dung Mei, ingat, tanggal 1 Juni je finalna. E me kita sesuai dengan Moderamen saja ini ya. Jadi, i bas GBKP Surabaya, tanggal 1 Juni pagi, i je pemilihen pertua diaken i bas gerejanta. 1 Juni ula kari, ndigan kin pemilihen e ninta ka. Adi la inget tulis. Me bage, la kam je sorandu perlu Tuhan untuk memilih pertua diaken. Ula kam mbiar pilih ka, maka kam lawes. La pe kam je buat nge suratndu. Minggu pertama 1 Juni. Tanggal 2. Oh iya ya, itu. Oh, minggu pertama Juni enda, tanggal 2. Tanggal 2 ya finalna. Jenari minggu kedua ras minggu ketelu, imomoken ya. Kenca enggo ipilih minggu pertama, e me tanggal 2 Juni. Ternyata minggu pertama itu adalah 2 Juni. I je pemilihen, e maka minggu kedua ras minggu ketelu, i je si momoken ise pertua diaken si terpilih i bas periodisasi enda. Maka minggu keempat penetapen. Maka enggo tetapken. E maka masuk ku Juli ras Agustus, ise pe kita si terpilih majelis enda kari, adi enggo masuk ku pemilihen, kerina sudah nol. Dikursus lagi. Jadi, bulan Juli seh Agustus, Kursus pertua diaken enda kari iatur oleh klasis, janah koordinasi kari ras Runggun Surabaya. E maka, minggu pertama dan minggu kedua September, apai enda kari lenga cakapken ya, i je memang September kari enggo penangkuhen ya, penangkuhen pertua diaken. Jenari minggu pertama atau minggu kedua itu penangkuhen. Minggu ketiga dan keempat September, sipilih ka, artina pemilihan BPMRK periode 2024 seh 2029. Maka minggu pertama dan kedua Oktober pelantiken BPMPR-ta i bas 2024 seh 2029. Jenari pertengahan Oktober pengendesen gelar-gelar pertua diaken. Janah enda kari ikirim kami ka kari ku WA grup PJJ gelah iinget, gelah ola ilupaken, lako notoken. Gelah ola lupa kita. Orang tua kami, adi orang tua Saitun la lupa. Moria, Mamre, Permata, mari sitotoken. Gelah i bas perdalanen pemilihen pertua diaken enda berlandaskan doa. Labo gelah dat saja je. Doa, kekuatan doa kita yang memilih ipake Tuhan kita. Siapa yang kita pilih, yang mau Tuhan untuk pake jadi pertua diaken. Tapi adi ipilih Tuhan kita, katakenlah, "I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku, ula suruh kalak ka," ninta. Sebab imanta harus ngasup kita melayani Tuhan, karena hidup ini adalah kesempatan. Me bage, endam sosialisasi mulihi ingetken, gelah enda kerina jadi bahan topik doanta i bas tengah jabu, gelah kerina berjalan dengan baik. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu, Dibata si masu-masu. Bujur. Ya, bujur Pendeta. Ya, bagi biasana, apai kita si pertama sekali melaksanaken kebaktian i gerejanta enda, ibereken kami waktu man bandu guna memperkenalkan diri ku lebe. Bagi saudara-saudari yang pertama sekali melaksanakan ibadah di gereja kita ini, kami ajak untuk memperkenalkan diri. La lit? Ya. Adi la lit, kebaktinta enggo dung, mari kita salam-salaman, Pendeta.